Sa rwy'n yn gallu dyfalu rheswm bod Morwell yn bwysig? Heddiw, da ni yma yn Cornelicia Motwnog. Da ni'n gweithio efo Ysgol Cydwerin. A da ni wedi cael sesiwn gwybodaeth amdan Morwell a newid hinsawdd. A wedyn, rwan mae'r plant wrth ddinas yn dylunio crysau tŷ nhw. Cool. Sut da ni'n gwybod amdan mwy o hyn? A mae gymaint o bobl gwmpas mae'r llun yn ymladwy ddim yn gwybod amdan Porth y Llaen a sut bod yn un o'r roles mwyaf pen yma. Okay, so mae Caleb wan wedi gwneud llun do. Da ni wedi rhoi o ar dy Chris T di do. Da ni wedi rhoi o fama wan. A dyn ni gwtsiad am ugian eiliad. A mi fydd yn dod allan a mi fydd glyn fi na fi. Hapus? Yndi? Bod yn diwrnod gret, plant wrth i bodda yn cael dylunio Chris T a wedyn yn ei greu o fama tu ôl i fi yn Fuse a yn gwneud gweithgareddau gwahanol efo gwyrddni ac yn dylunio Slefren Fôr hefyd a di bod yn, diwrnod briliant, plant wedi mwynhau.